Pinikar Prime Town, Birta Longpen, Resami Rani Timupi. Tangti Pinikar Prime Town, Birta Arjuita. Nizam Karbianglong District Vote Hat Langso, Bibo P. Kramsa, Arongalong, Pre Nipa Isiarni, Assam Hills Small Industries Development Corporation Limited Pen, Mason Kijanalang Rotapan, our side people. Labang Stover Sai Conch Pen, Nitur Karbianglong and Atua Son Thought, Rotapan Mason Kijunalang Pen Chenglok, Break Jam over Sai Kipipona Sonsi, Nizang Karbianglong Arat Doana Pansidame, Pinap Mate Pre Nipa Isiarni Pen, Mason Kijunalang, Assam HD Minister. Zugen Mahan Lapen Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Longhang Banghinia Ring Pensi Ing Puponpo Bangso Kangpuaja Mekalong Kethe Kidinga Tum Chetong Dunsi RD Pidunpo Burio Report Card News Theti ni phaing kora sirur kaparni Dispur Press Club atmahin pen Guwahati rong supialong PWD Convention and Training Center Auditorium Hall along nong e kepadra jame kepadpo Aningkan wang stonsi Dispur Press Club atmahin pen ningkan e sek pen komatsi pherang ke asai ke claim kedam ke memang lapen architecture lapen kaprek asai along ke claim kedam ke mesan atmaphan Dispur Press Club atmahin pen nong e kepadrpo Bangso anong e kepazir ponalong asamang kangpi along riarlo kadu kawe bang engkora phoatma phansi Guwahati rong sopi PWD Convention and Training Center along Dispur Press Club atma hinpen nong e pazir ponlong pamilo Bangsoang pongalong Journalist Association for Assam Karbianglong District Committee along ameipu sampri beaphan pherangke ke claim ke damasai ke mesen thek ponlong si Dispur Press Club atmahin pen Sangbadik Sangathak Kalyan Bota anong e chodeng dunlong pamela Lapen Lumbazong MAC Joni Timung alangli Karbianglong West Karbianglong lapen Dimahasawang kang aparman Osomar Jangring School 2010 mate surhini ra ke pasengkan kang pupen pinning asengkan an ke claim kedam school ke mesena job Dispur Press Club atmahin pen Manav Hewa anong e pazir thulo Lasong si Bangso School along pinning an ke pasat lang Matrix itame patok ponlong lopota MAC Joni Timung pen pherang kyang no chathan thu Lapen Inut Architecture ke thek sarabangphu Badan Singh Tiso Dong Mukak PWD Division Executive Engineer aphansitame Dispur Press Club atmahin pen no theng piki kim kelang mesena jok architect anong e pazir thulo Tiso sanghwa hin pen pherang kya theng no nangke thanduna tengke Karbiapur kimwa phutha Karbia khaya tumke atumuang si arjulong chon Lasela so phutha alang ni pen kamatha ponsi Karbiapur kimwa son architect structure Semar Ponthuji Pusi Ningje Lapen nonang ke leji ingdeng thomke prahini Hawar Karbi Risnim so rongaje tekelang junalong isi Karbiapur kimwalong kachira block Lasa Waikang Breakdown Semar Ponji Pusi Badan Singh Tiswa Hinpen Chethantu Lasong sialang litum bangke thom pining surihini ra inkoira plia sengkana pharman Karbianglong angkangpi Karbia khaya pharman nongme ewan pilo Bangso Dispur Press Club atmahin pen nong e kepazir pona mayalong aluhiaman pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin Assam Tribune Newspaper Ahempu The Sentinel lapen Assam along ri arlualong kachatangklong newspaper lapen Satellite News Channel Ahempu kapre katum chetong tunsing bangso anong e kepazir ponlong mesen pen pechunlong pamilo Dispur Press Club atun phan alang li niliphan bakso anong e nang pajir report atang li tum nang kang mai pon lake di kedam tang 2010 pen non 2024 an lon school running bom mare bangso school ni kang pu pen song bom ban ni ana bang ke jangre
atum phan smart phan jang reng atum phan mane nili ake joy pensil do bachali pon bom la pen ke do tha di na bi pon bom la pen ke karbeng lo di mahas red karbeng lo bin da maso atum pen mane sarti sabra ka we tum phan an mang ke ani kan mang ke ga son an mang ke bang pi noi bang pon noi bang kep noi ban tham me son si ho ke cheng pen non tham me nili son si lang pon bom lo la pen ke ha so lo jo day scholar to mang ke mane sarti udah kumane garden nu update kon ta mane sar pura update ason tumanta ake joy ben se admission mangke di kon mom laso posi laso ben lang mese lang itum ni fan bangso anung irang pa yebon nasib putot jestu tersa patuman solo Lila bangso strong pulang idengkan sa Constituency. non an mangke tin ke bang deng bang mesti ka satlang mangke kan pilot tok non tining an bang mangke crazy mane class 11 tenda iku kon ni mangke Ricardo Karbi culture lapan kancho litum Karbi tum cucini sitame banga khe tum mante ada Assam mante India kato ko tum lapan katini abang si Karbi culture lapan kancho ku lapang so nili isi ni alam cini pensi ketengsi 2017 ani kan Rasinja klam dok mokalong teng pia hem check pen kim nang lo laso ti kim bom ason tong le tete tong ho jambilia lir pen ge kaya deng met la person ason kim don pen la hai structure through la hai architectural visual structure ne lik kapon la pon kapaklang pon la hai through pen Karbi tuma culture la pan kang chodo u nona owe tum phan ne lik kapachini pen ang parta kato ko ve Assam adet akan ke India adet long kado long tar bang so message kapale kang tum bang ke isi ani kan bang ka pini son bak paklang dun tegi mene tu la bang so ining kama thadu la so teng si paklang on la so passion non bang ke ining ke hang anso se dolo tapi ne pini bang so the school press club pen bang so bota mante award nang pon bang ke Nilipan isi responsibility antu se kaong tulo lapen ke antu se nilita claim pon di pansi ning mata pon lo nili antu se nilipan ning nangrung pon lo soro par lo doke dolang sitame aninkan wang kapaklang pon bang kisung lapson do tangka maha kadure lapen ke okranda mesen ning lapen ke lapson institution na mesen nang lapen ke kalau dak ponan ma paklang donji ning hang dang ola bangso along ta alang litum organizer tum ta lapson na support lapson na chokha ining nang kirung na ining nang pathe lapson do nang serap titu do nang pening le thotame non donel Karbi festival doji tekelang jon chipati pi pen Rasinja klamlo adaka neli lasa wai kang ku isi structure paklang ko lasa wai kang bangke labu neli kir pon labuan lo hako isi apor hot Karbi tum lasa along rilong dolo labang so along rilong kito hot aning separong lapen ke isi important events dolo laso jone si ili Karbi tum kitok buronji mande history ka be ili tum ke oral history kacithana chimum pensi ban belun na tumu pensi labang so culture bang hai tumu bang pareng bom kasi lasa awai kang la ke non owe tumphan non generation owe tumphan nili pachini anso se hako itum jitu story mante itum kuna pensi ke bang ma non koson kunan si nangalim ma labang Karbi ke labang so kapachini dam phansi ni kapo Lakhain ko rapho Nilip MSC Constituency ke parlo Panjan Ram Lekhe arong pathuak lamalong ingding pho ke playing all Nilip youth amahang ke thekarni mesan pen katalon pona berta niletuma pherang ke pen berta na pali all Nilip youth lake Nilip angkang along ke do riso ejang dhorom khei chipupe pin pen isi kaching room pona song Nilip arlo along kiddu ke sungdo anta ar japra pet chesong rapet si ke dam tangar ni anta sayang deng pinang an ke chun ponsitame dolo labang swasong amahang ke pathe kar ni pen pining surihini ra ingkora priyaningkan chitia chiklo ni phain kora nar ke par ni an ke ningkan pho an pleng tanglo la siningkan pho an ke plengar ni alira lon pen
panjang ram lekte arong pathuak lamalong arong ajepen talon ponlong. Bangso mayalong aluhi serpuaman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongtur. Lapen manpeng aluhia manpen MLA Dorsing Ronghang, Nilip MAC Pobitro Rongpi, Papangjang aluhia manpen Chokihola Higher Secondary School Principal Dr. Ranjit Ronghang, Longmir Zeng College Principal Dr. Bibison Rongpi, Deopani College Principal Buson Rongphar, Lapen Ongdung Ket Hekedingatum chetongdunsi Aliralon Pidun. Tong no lapen kapre ka sayang deng abe lasi alang dum nang hanga teng ben sinili bang no lapen ke alang dum pin puro lo nang pidun hala pin puro ta me sini abang ne tum kedeng pontang dolo lapen hala kedeng pon pian da me kedeng ponje pon si bori pon popu sinili bang dak pon lo lahai bang nil tum national political party pon nitum chingbai pon mo apor sinang than polak de Tiger project ki biji alaman ni tum chingbai belang non da proposal da bang belang. Konsil lo proposal da bang belang la pen chingbai kon belang. Chapo bon. Ram lekthi pathua klam panjana long ingdeng pho all ni libyun me hang thega ni ile tum talon kon lo pine labang so amai along itum kachupa pon alui sar ku Dr. Tulira Mohang Karbi Autonomous Council CM Bangsi alang li ile tum han nilip arara phaning na pathe de kang lo lapen ke alang li hin pe ile tum han to war pen chenglok ile tum han hospital 100 bedded hospital sita mena people wa chak de kang lo lapen ke nilip along kenang ji an a development bang isi pe sina pichum pi de kang bo bese alang li hin pen ile tum han lam chak pi de kang lo lapen ke ile tum long kachupa pon guest of honors tamil tum jitong lo Dr. Ranjit Ronghang, Principal Chukiola Higher Secondary School, Lapenke, Dr. Bibison Rongpi, Principal Longmir Jain College, Lapenke, Mr. Buson Rongpar, Principal Deopani College, Alang Litum Sitami Labang Somai Long Chitong Long, Lapenke, Karbi Autonomous Council, Team Karbi Anglong, EM, IMSC, Lapenke Board Chairman, Lapenke VDC Chairman, Tumas Sitami Labang So, all ni libut ang ling profit along na Chitong lapen nile tum all ni lebiu rahit dan sitame pini labang so ningkat phok chaw hone tum CM Dr. Tulira Mohang aphan nile tum mahin pen memorandum sitame pidun lo hala dana tum isi ka hang ngela lo je ningkan thom constable ningkat 35 years lo ile tum phan pini arnianta executive member EM kipi pon bejara pitha same tum jongdon lo lasi isi ka hang mala lo ni tum angke nile phan sitame nore phong bang ke EM na pipona ji posili tum hang don lo lapen hini bang ele tum hang don bang ke lalo rista khidi pen toko lang suka chela ra towards me black topping nam pinang ji pa hang don lo lapen ke choki hola along 100 bedded a hospital nam pinang ji buda ni tum hang don lo lapen ke college ta mena pinang ji pu ili tum hang don lo lapen ke inglong anak school hai mesen lapen ke teacher ki pinang ji lahai sita metum hang lo lason se to kaprek kenang je so metum pini hang lo lapen ke laso teng selang li isi pe isi na pe chumi po Dr. Tulira Mohang pen laji chak don lo ke seng nan ko bangke dili to mang hang patek chain na all dili bil sa bangke 2019 na nikansi am hang patek kon lo labang so 2019 na nikan pe am hang patek kon bangke na lo dak nili mahawara long pinangan na risoi jang tu tidu sabe loki charlie bendang lok kiklaim kita bendang lok kado ko sabe prat jang so si tenglong bot sabe nili tu madak Karbi lo charlie song bendang lok dak kapre song gitu an sabe ningi si pen nili tu chingrung pen nili tu chingwai chingsai pen nili tu methang hawara phan risoi jang tu ningi si donang tu pen king kam ka jor all nili bills ni tu seng kong lo labang so all nili tu sulong bangke dak prem jam leaders doan sabi dak sini tum cingrum pon lo lasila isi web lo lapen pini ni tum labang so ami memorandum ki pajir dun ladak ni tum kimang pon ni tum som crazy ni tum ladak kitok dun lasi kicengsi abang ke ni tum ki hang dun pini abang ke open lip pini public at sini tum cuning pon lo ningkat thongke ra pos silo
Nilip Constituency Pan Karbi long Thomas Council long EMR to keep a country la sinil tumpi la bangso a demand la kitchen see a demand sinil tumpi lo la ke appointment of executive member of KAC to Sri Pavitra Rampi local MSC Nilip Constituency la phasame EM ang teknik po na sonte ko bang sinil tum tabi isi umat hapondo at manil tum pinangan aning kan same council long EM kabe jani pinangan titu bisu tegong piglo tapi khoda khu piglo tapi itu ka du piglo basala bangso aning kitu ka bang ke kabino terus council chief chief ni ngar ko sera ni matha pon ko posi chuni ri kono tapi nini bang ke lalo construction of lake looping road from BBDC road to Tokolangso via Resakidi Koilamati ala Resakidi kita matuar Tokolangso kita matuar kalau bangso tuar bang ke non puta hengu piklang tapi hala PWD tuar non hal bangso tuar atau Igram Chai sing sitegong PWD bank department mela consequently dak tuar kipang cil basai tentang lok dak pinang dikmen itu tapi lake looping kada ke hangdun 2019 all delivered samang thenglo bukan kan po ni orang tahu tak job dulu tapi dia kami long lelang kasih pini ke jadi di korban ke prajin pen itu mana mata ponsel temi perfect ji musi Karbi kur phang pong pen inhia korta isilo laswalong hako pen angthun bari thia korte asu adonarap kadu kawe pen chingrum si chiti ni phain kor anar ke pen ni phain kor sir ke parni nini abha farman ingdeng ke thom inghi bari the chingri amaya hin pen long kap sarpo ke thok che jero la pen bari the kang duka jai mek paman po Borzan MAC Constituency ke parlo rinti the rong marjong Sukhanjan Ward number 7 Bukajan along inghi bari the chingri ame ke paman po Laswa long chap sarpo arna maphan char dom char dipon la pen thok jir pon lo long chap sarpo arna makuru sar ding inghi Deopani athan kuru sar et inghi barit he kangduk akuru sar jeng inghi atumpen thokjir ponlo kuru sar atumpen nang kipachini duna tengke hanwe vomut vokan pendanglok kadu kavya sayang deng anta mesen pusi thanpo lapena dun thu api chingki jithaname pedopon thusi laswa long meiphu enghi barit he chingri ame phu longki inghi chunbang dhan sing inghi hinpen alhi ke pachini aporen po maya long alhi sir pongman pen Karbiang long autonomous council EM suljorong par chatongdun lapen long enghi GB rinti the borsing bay SGB bormanthi sundor engti vice chairman Bukajan Municipal board G2 Phukan CC AJYCP claim bangphu horen engti atumpen chenglok breakjam ahawar pen inghia donarap kethe kedinga tum chetongdun si alralon pidun si inghi bari the chingriame mesen pen pechun po Bukajan pen Bisnu lecture report cut news long chap sarpo lapen ipu bari the ka chingdu nili tuming hi bari the asu tu chanjai donangi chanri donangi kithe kire donangi lapen humen phulok achithe donangi lapen kithe keding pamanangi pu isi athim en pensinilitum inghi barithe asu tum Karbiang long dima hasau lapen dak pirthe thak mane kido Karbi anghi barithe asu do anawe anilitum ihin pen inut ihin pen bahini lason chingrum sinilitum la ipu longchap sarpo aphan chithok chijir lo lapen pu barithe phan chingdu lo athe bangala lo nilitum inghi barithe asu tum mane non akaya hut anke mane kido kichiji exam apor hut mane chingrum nang kong lo laso ke chingrum ke chingthum mane phi phu konat pen si ke do ma laso hako hut nilitum ladak Bukajan borman therong long si nilipu sarmening hi pu nang dolo laso pena sopo bang nilipu rongbong hi pu lo laso asomar bang korte bang therok do lasi laso sulo nilitum lasia peneng pen ningkan ki thoma prang long chap sarpo ang long chap sarpo kar clear hot pen nilitum chingrum dun lo lapen peneng an bang ke ningkan ki thom lo lasi ningarong piglo nilitum idon vet pen non nilitum
อิงฮีบาริเทโซสุตุกะดูกะเวนิลิตุมาลองวางเป็นละหายอีพีผู้พันกะจิงดูลองเก่ง Tum militum dak pini bare the chigro mamai alang ne tum hembang hem the pendang lok aslang tum jirap titulo ifu long chap sarpo phan thok pon jir pon lo la ja kong orang thang pon lo ifu bari the phan bari phan ke thok ke jir khadom gadi chua pe sar chori sar jo kasu chu halung bensi alang tum man peng pi pon lo hala sot man peng pi pon ai fu bari the asopo ke long chap lo asi bari the pisu tada kamen nolo ma so dang ke ko pe polo bari the amun pi hala sa ke ka veteran pi bari the amun pi ka veteran pi ma so bari the aphan man peng ki pi cheng ho bang ke hor bong hor lang ai bong si nun ko ama silang pong kendung si teng pi lo ai la puli lo potum ke phan ke man peng nang pi lai bong nang pi lo kla ke ni man to lo serat da ni suni su ma chonang ko ye pot man do dang peng ko ne ma si ai ku pi lo si thai pa lo ke thai bang ke khai pho lang pong teng pet lo ku pi ben sim la ke ki phung ko ma si ai la polo lo tara nang wan pira luru nang wan pira luru pe nang phung pira la le ne phan man peng nang pi no Lala piningan ningkan thom pulong chap sarpu la pen bari tikang grup ni tum klem pon bawang pom lo la pen karju long le tum ta du site arju long le pin same dak dhorom dupik Hindu Kristen Municipal puno arang kimi lo setame la hai du an pustame itu mangke kacing duk la pen itum kacing duk nang kok la pen ciklem nang kok ke itum phumen phulok ave ki theke ding man un edet la hai posil itum ke kaciklem pon piningan ding thom lo lada ke itum ingin bari tidak atum an se paprang nang bukan sekali la pen ge madu la sankura bong kur pliang bong tame la iltum ingin bari thiki claim ke la ke arong ge chilang kali nitum ke arnam la pen tirim ge chupi me phan la pen nilitum asu bari thi asu tum an se humen phulok se thi padunang la pen ke theki re ke ding pe manang pula sankura sona kasi iritum ihi bari thi asuta pemanang asit pading nang pusilitum la anak kahelupen tami litum abi pinten stame kacirung kacirek pen stame la so asai deng ponang kok la ke thok ki jir kon pen ni ang so aso tum han ini arleng ke thi na pamandu nang ji arleng ke the ang thun nang bi dun nang ji ke the ang thun giding ang thun da so nang bi dun nang pu ni tum khai arna malong khai arna malong ni tum hau chu hang pon pen ke an su se labang so arnam hau chu hang pon pen ke thi ki ding apun achak ta ang tidun thegi aphan isi approve ni litum chelong pon la si claim pon bomji aku iri re pen ke la pulong chap aphan nitum la ke jang son thong kep ang bong nitum chi bisas pon pami la si ke thok ki jir ta si padu pon lo Government of India arum kedo Ministry of Micro, Small and Medium Enterprise mate MSME, Promotion Council of India mate PCI along, Dipurong Superior lo, Rong Pirbia long kedo Karlitang Mekwe Ingling lapen, Dimi deron Piatuma Sopo, Rup Singing Lingapan, Assam MSME PCI along Dunmai Pu Arpu Pekponsi, Karbiang long apan isi Kemesen Anong Mewan Pila. Athema labangso MSME PCI along kedam tangar ni penta Karbia khaya phan lapuson warsai ki pipon mate lapuson ang hoy kachipalong dunabang avilang tahay lasin non malomakaya long thika bakuli ke klema muanat ki paprang kaching thur dun bom abang phu rup sing ingling aphan Micro, Small and Medium Enterprise mate MSME PCI Assam angkang pi kelangchari ponchia phan dunmei phu arpu pekpon tang Ingling sanghu aphan Karbiang long West Karbiang long lapen di mahasau longri ke thom ke langchari ponjia phansi ang song pen arpu pek ponopusi Ingling sangho pen birtana pachinido Lapuanat Karbiang long along labangso MSME PCI ke lang ponjia phan Karbiang long district aparman Gobin Ingling aphan meipu lapen Rukasen Ingling aphan dun meipu arpu pek ponoputang Ingling sangho pen birtana pachinido Karbiang long arat aphan Micro, Small and Medium Enterprise PCI pen
Kachira Block ke do ana bangke Warsai ke mi Longpon Jiputa Assam MSME PCI Dun Meipu Rup Singeng Lengpen nang patini duntu Karbi Anglong Arlota Quality Education One Vegjipu Kemang Bomapora Hot 189 Mate Bang Pharoi Sira Bangnar Kep Kep Ra Bang Sir Kep ME Than Bangatuma Phan Bainong Kipi Pereka Jok Than Bangatum Kaningri Hangjo Than Bangatum Bainong Ki Longle Kaningri Hangjo Pora Hot WKSC Atum Pen Perangkia Mai Phasi 189 Mate Bang Pharoi Sira Bangnar Kep Kep Ra Bang Sir Kep ME Than Bangatuma Phan Assam Cabinet Meeting Ke Dojia Hot Appropriate Nang Jipu ke hang pado Perangkia Maya Longpen Women Karbi Students Association Atumpen Kaningjia Tenke Karbiang Long Arloa Long Toklang Amuana Thu Quality Education One Vegji Pusi Karbiang Long Autonomous Council Pen RDN Ponsi Mission 2025 Pu Mangpon Montanon 189 Mate Bang Pharoi Sira Bangnar Kep Kep Ra Bang Sir Kep ME Than Bangatuma Phan Abaino Kipipe Ningkan Hini Soselo Mate Chiklo joining Kora Phoan Dolo Pulote Kosum Si Toklanga Monatu Karbiang Long Autonomous Council Pen Kangthur Pon Thekbo Lasi 189 Mate Bang Pharoi Sira Bangnar Kep Kep Ra Bang Sir Kep ME Than Bangatum Pen Kachuning Ripona Tengsi Assam Cabinet Meeting Kedojia Hot Bang Pharoi Sira Bangnar Kep Kep Ra Bang Sir Kep ME Than Bangatuma Phan Pai Fro Piet Nang Jipusi WKSC Pen Karbiang Long Autonomous Council Phan Perangkia Maya Long Pen Chuning Report Pini Nangitum Phan Nagachupan Kop Atheba Lalo Ilitum Karbiang Long Along Non Kapre Kisung Kiboya issue do olo Labangso is issue bang non lori long patpen cheng lo dak metham hampang along isi tomon lang no pen cheng lo sida men non isi serious issue abang ke isi burning issue abang non nang iklang thub lake than bang atuma phan bainong ki bibe bo thak sini litu pini nang atuma phan ang chot phapo August 1 arni 189 ME teachers atum class boycott labu kopia pot lo bulo tangte alang litum press meet 25 August arni ni lo laso arni ahut kapachini pona teng alang litum phan 25 month salary pipe that alang litum phan you know it's pretty hard to survive 25 months lasi Ilitum quality education puke cipu bomlo quality education ban nangji Karbiang Long pu do nangji Karbiang Long pu sita mehala quality education ki PG abang pu bang phia tuma phan le ke pakreng tai nonson pini borjan pen ha dai thoran school ke thandam nangji atu bulute daily kai ke si duty bang sincerity checklem damji bulutang thela litu jang thu ke thai pen cheng lo bhara hala ke thandam ji agut gari bhara kachipon laha gente salary pipe pin pen alang litu mete kosom selang tum ke dam thek po ke thanam thek po la sinoni si bangke lalo je Karbiang Long Autonomous Council atu la ke si negligence lo education sector putha isi negligence lo alang litum lanon 25th month laso salary about ke chuban si tangat na poke chuban si discuss na ko lage cabinet long collect nang jia lam lo non ili tuma bang kala alang litum non bang ki kisum tang lo non tum ke ni tum ke survive un elo non ke chicha un elo bu masi non bang kala litum ta mane chicha un elo bu masi asiam tong chibilo on 25 August ar nelang tum press meet along ni tum kadong bedal theklong lo nang tum media hoi ben pilo tidin ma theklong lo la penalang tum kidu ki sungalam ame kriburing pen rad theng no people loi wang nang kok ke lo dang che la pia me thang bai nong ke chilong li pot lo alang tum han appointment letter pilo la de da pipen 25 months sincerely duty chedam de da hit talang ni tum khan Don puan ta bainong pi thek the ko pi pot lo la chot kali si aprang la LP school la tum than ta lo ta me LP school bang non resolve lo la cabinet along chingwai kon tang lo so da taxi la ME school la tum phan bang ke non nili tum
ahin pen chuning ri dun ji bang ke next cabinet alo bang ke alam tumhan approval pivek tha posini tuma hin pen chuning ri dun ji Karbi Anglong Autonomous Council aki hai CM Chuliram Rongkhang la pen ini tum kaching khon education in charge Richard Tok bi akahai phansiname ja monon phi in future days la so a negligence bang bedet nang ko towards education abang ke la pen isi bang ke jongsi 25 months buitum langdam lo bolote la ke ko an ne teachers atum kiduki sungji ahe mari pen chenglok kabe sang ingti pen chenglok mentu kabe pen chenglok dak dolo alang tum ki sung khona keram kirum beser alang tum osomar kaching khona joine lahai students na hok dana pu ajoine selam tum ko an ne chepaduk pen isia hok doloje arne sikini tum longji pu sami non ban ke 25 months anang pleng tang lo la sinon puan ta alang ni tum jong si asyang tong radang lo chipi beson te cabinet adong la swalam theta lele helang bon alang ni tum asyang tong non ki un elo ni tum ta ho pu hang se ran lo non ban ke je ni tum ta un elo now we can survive without salary pu alang ni tum benta non ban ke asyang tong chapa klang lo la si ni tum ta ka chini dun mati alang ni tum la an pi pe det jobu la sila so puthak bang education a hina bang ke chelangun pame nang ji jong si quality education nang ji blote piniar di nang limunit ke man nang linut arleng e theki man nang linut doctor punoi engineer punoi nilinut munit man punoi ta majok noita la ke chengsi ke da ke than bang atu lo than bang atu phansi credit pidam nang ji alang li tuma joine si pini ili tum imen chi tok bogana the alang li tuma joine si pini ili tum la signature pen chenglok kaprek ason sire me amung sire menon ke man long lo alang li tum le di tum aphan abc nang than theson te piniar ni tum lahai the la si alang li tum aphan la bang so issue bang ke neglect ponri posini li tum hin pen sire me choring ri pontu alang li tum pini kisung thektik lo alang li tum pen ning duk chipak lang lo je ni li tum aphan ni li tum non kisung lo non ni tum un elo an lo Asias aku quality education wanji belota alam tu tum phansi la top priorities binang ko je alam ni tum phan la next cabinet along abangke approval pilek tha pusi ni tum la WKS imate Women Karbi Student Association pen choning ri doniji Tangti pini Karbi prime time biurta bangke kangtonik long kadoka betame do mithak me korwang thu